بارلون اندستري نعاود نرحب بضيوفي بحثنا لليوم مدام نرجس وسيلوتشي. اهلا وسهلا بكم من جديد. مرحبا بكم. Alors on ne refait ça bien évidemment et on va parler justement du centre technique agroalimentaire, bien que vous soyez complémentaires في خدمتكم. ماناش لهنا باش نقولوا شكون يخدم وشكون ما يخدم، لكن زوز مع بعضكم سيغتانمون تنجموا نحكيوا على التطور وعلى التطوير في الدومين هذا اللي هو الاغريكولتور، اللي يعتبر من القطاعات للاسف في بلادنا اللي دو بلوز ان بلوس ديزيرتي. فماش برشا شباب يحب يمشي هذا دو موان لي افيرماسيون اللي قاعدين نسمعوا فيهم تكلفه كبيره، مردوديه ماهيش هي مرتبطه اساسا بالعوامل الجويه، وبالتالي قطاع اللي نوعا ما سواء معناتها لاغريكولتور ولاغرو اليمونتير اللي هو مرتبط بها بيان ايفيدامون يي بو ان باتير. وبالتالي اليوم مدام لو كان نحكيو على سنتر تكنيك جوستومون اليوم اغرو اليمونتير وشنو الميسيون نتاعو بالتحديد، وعلى شنو ما les points bien précis اللي تخدموا عليهم pour améliorer ce secteur industriel. شكرا. المراكز الفنيه للصناعات الغذائيه والمركز الفني للصناعات الغذائيه وقطاع الصناعات الغذائيه ودوره. وفات le centre technique de l'agroalimentaire est une institution d'appui au secteur agroalimentaire. Il est sous tutelle du ministère de l'industrie كما قال سي محمد tout à l'heure. Le rôle نتاعنا اساسا هو l'accompagnement des entreprises pour le développement et la mise à niveau de ces entreprises et le développement de leur compétitivité, et accompagnement de ces entreprises pour faire face à tous les enjeux du secteur. Les enjeux du secteur, que ce soit agroalimentaire ou la autre, اليوم l'enjeu كبير، enjeu قطاع الصناعات الغذائية قطاع سيادي، قطاع سيادي يساهم في تحقيق الأمن الغذائي وبالتالي السيادة الغذائية. Donc l'enjeu de la sécurité sanitaire, l'enjeu de l'amn الغذائي, l'enjeu de la développement nutrition santé, il faut qu'on présente, qu'on arrive, nos entreprises elles arrivent à présenter sur le marché des produits sûrs, valables, sur le plan sécurité sanitaire et sur le plan qualité substantielle et des produits ayant une caractéristique nutritionnelle qui permettent de consolider la santé des consommateurs en général. Donc, il y a un enjeu de performance industrielle qui, comme vous avez dit, et le Kaizen, c'est un outil justement qui permet et qui pourrait garantir, entre autres, cette performance industrielle et le développement durable et l'économie circulaire. Voilà, j'ai parlé un tout petit peu des différents enjeux. Donc, toutes nos missions, que ce soit en termes de formation, d'accompagnement, des études, d'analyse et d'essais, de projets de recherche, etc., ça tourne autour de ces thématiques-là. واضح. Donc, اليوم وقت اللي نحكيو على les trois thématiques ولا les trois objectifs اللي قاعدين نخدموا عليهم justement l'implication صح التعبير نتاع les entreprises ou les industries التوانسة في هذا الكل. الحقيقة nos entreprises, la majorité de nos entreprises, si vous avez une idée sur le secteur en général, le secteur, on parle de 5000 entreprises à peu près, mais réellement un peu plus que 1000 entreprises employant plus de 10. Oui. Sur les 1000, nos entreprises, elles arrivent à exporter les produits tunisiens, les produits agroalimentaires tunisiens, et ils sont sur 60 ou 70 marchés. Et quand on dit un produit, il est positionné sur un marché, c'est-à-dire qu'il a pu faire face à toutes les contraintes réglementaires et à toutes les contraintes des différents marchés extérieurs. Nous avons pas mal d'entreprises qui sont certifiées ISO 22000, ISO 14000, OSAS 18000, etc. Il arrive à... C'est vrai que c'est pas toujours facile parce qu'il y a une mouvance à l'échelle internationale en termes de réglementation, en termes... Il y a pas mal de normes, etc. Ils sont tout le temps d'imaginer pour faire face à ces normes, mais avec les difficultés qu'il y a, ils arrivent à se positionner, ils arrivent à faire face à la majorité de ces défis, heureusement. Et cela, grâce à leur volonté tout d'abord, parce que c'est eux, et puis grâce à l'écosystème qui
l'écosystème, voilà, comme centres techniques, les centres de productivité, l'API, les NORPI. Vous avez parlé tout à l'heure du projet Kaizen. Oui. Je suppose, et vous avez proposé la mise en place, voilà, la création d'un institut de productivité. Oui. Il y a eu une étude de faisabilité justement préalable à la création et il faut discuter davantage avec ces OHA. Il vous donnera plus de détails sur cela. La réflexion y était. Il y a eu une intervention de ce Zouher qui m'a encore inspiré ça. Voilà. Donc, et grâce à toutes les incitations, il y a les incitations du programme de mise à niveau, de l'ETP et autres. Et vous, avec tous ces mécanismes et ces outils, l'entreprise, elle essaie de faire face à tout cela. Mais il ne faut pas oublier par rapport au secteur industriel en général et agroalimentaire en particulier, il y a eu l'étude stratégie 2035. Absolument. Et au niveau de l'étude stratégie 2035, justement, un des axes, en plus de la performance industrielle et l'industrie 4.0, ثم التحكم في الطاقة، ثم الإنتاج النظيف، ثم ضمان منافسة سليمة في الأسواق في السوق الداخلية، أساساً دعم الانتقال الرقمي للصناعة l'industrie 4.0 والتطوير المستمر للموارد البشرية. كلهم هذوما des axes. Collax a un plan d'action bien particulier avec un budget conséquent pour justement concrétiser cette stratégie-là. Et là, les centres techniques et les centres, justement, nous avons un rôle d'accompagnement des entreprises, de sensibilisation, etc. Donc, اسمح لي بكل لطف باش نقعدوا على احنا حكينا عليها الاستراتيجيه 2035 عام انتربريز وخصصنا لها حتى حلقه 3 أسابيع التالي. سؤال من غير ما تقلق روح في الجواب مطولا، شنو الكونتريبيسيون نتاع السونتر تكنيك اغرو اليمونتير مثلا في الكونكريتيزاسيون دو كيلكوز اكس دو سيت étude؟ برشا. Ça, le secteur agroalimentaire, c'est un secteur prioritaire. Il a été identifié par la stratégie parmi les autres secteurs prioritaires. Tout ce qui est tahakum fi taqa, nous avons tout un programme d'accompagnement des entreprises là-dessus. Avec la NAME, ou avec toutes les institutions impliquées. L'intelligence Navif aussi. Nous avons des actions de formation et d'accompagnement des entreprises sur ce plan. Le lean manufacturing, ZEDA, le DARM الانتقال الرقمي avec les centres de productivité. Nous formons notre ZEDA expertise justement. Nous avons besoin de 2 expertises. L'expert en digital et l'expert sectoriel. Absolument. L'expert digital, il peut proposer des solutions, mais réellement sur le terrain, elles peuvent ne pas être adaptées. Voilà. Elles peuvent impacter que ce soit la qualité du produit sur le plan substantiel et sanitaire. Et là, c'est notre rôle de dire on doit faire attention. Alors, il y a un volet. Exactement, ça m'a donc, nous sommes pleins dedans. Parfait. Donc, أنا باش نعطي كلمة justement لسي لطفي طالب بالنسبة للسنتر ولا اليوم وقت نحكيو على سنتر دو كومبيتونس اندستري 4.0 والبروجي Agritech, l'agrotech 4.0. اليوم لو كان في كلمتين نفهموا ساعة شنو هو السونتر هذايا التعريف نتاعو لي زوبجيكتيف كيف ليميسيون في عناوين كبرى غادي من بعد باش نشوفوا لا سينرجي اللي صايره بينكم وبين لو تيسيو اندستريال. D'accord. Donc, le centre de compétences Agrotech 4.0, c'est un centre d'accompagnement qui aide les entreprises agroalimentaires vers la transition vers une industrie 4.0. بلغة أخرى نعاونوا les entreprises agroalimentaires باش ينتقلوا للجيل الرابع من الصناعة الذكية. كي نقولوا الجيل الرابع احنا معناها لي زوديتور ينجموا ما يعرفوش يقول لك شنو هو الجيل الرابع. الجيل الرابع احنا زدنا معناها اون كومبوزونت نتاع معناها digitalisation et connexion et intelligence au niveau des process ou au niveau des machines اللي قاعدين نخدموا بهم. معناها اليوم احنا نحبوا الاندستري نتاعنا تولي معناها ذكيه اكثر وتولي معناها تولي لا دوني اللي او كور دو سونتر نتاع معناها نتاع ديسيزيون دو معناها دي ديسيدور. بالنسبه لاغروتيك هو معناها تخلق في اطار معناها وزاره الصناعه معناها
عملت une initiative, elle s'appelle Vers une industrie 4.0 en Tunisie. Dans ce contexte, خلقوا en 2018 2 centres de compétences multisectoriels. يخدموا transversalement على tout ce qui est على les filières الكل وعلى les secteurs d'activité الكل. من بعد en 2022 كما كانت مدام نرجس تحكي فكرنا معناها d'une autre manière قلنا معناها pour la transition numérique ou pour la transition vers une industrie 4.0 il vaut mieux نحطوا les experts معناها sectoriels avec des experts numériques. Donc j'ai الشوا نتاع باش نختاروا les 3 secteurs الكبار في تونس الصناعيين باش نحاولوا نخلقوا لهم des centres de compétences اللي باش يعاونوهم باش ينتقلوا للصناعة الذكية. بالنسبة للاغروتيك وقت اللي معناها تخلقنا احنا en 2022 donc كيما معناها on est معناها الرول نتاعنا هو سي d'accompagner les entreprises agroalimentaires vers la transition numérique. هذه c'est la vision globale. Les objectifs معناها les objectifs عندنا 3 grands objectifs معناها 3 objectifs كبار. l'objectif الاولاني هو احنا معناها لقينا انه السيكتور agroalimentaire معناها لي زونتربريز اللي عندنا في تونس ديما يستحقوا شكون معناها ان متر دوفر اللي ينجم يعاونهم خاطر اليوم راهو معناها بوغ مودلي معناها 2 سيكتور معناها لاي تي من شيره ومعناها لو سيكتور اغرو اليمونتير سي با فاسيل ولي زونتربريز نتاعنا في السيكتور اغرو اليمونتير الكلهم معناها اغلبيتهم سون دي بي ام او دونك يستحقوا شكون معناها دي كونسلتون اللي qui mélange les deux معناها casquettes pour accélérer le passage pour accélérer et surtout pour mettre une stratégie معناها efficace et efficiente خاطر فما معناها des études تعملوا كونوا معناها les projets de digitalisation هذوما معناها à 50 à 60% لو كان ils ne sont pas bien accompagnés ينجموا يطيحوا في الماء. داكور دونك هذا l'objectif الاول كونوا معناها نعاونوهم on les accompagne. l'objectif الثاني في تونس عندنا حاجه باهيه على الاخر انه les ingénieurs informatiques ou tout ce qui est IT في تونس ils se développent d'une façon معناها exponentielle. معناها les ingénieurs موجودين معناها عندنا une infrastructure باهيه وعندنا surtout معناها le startup act اللي معناها كان sincèrement معناها une casquette un catalyseur une démarche bien réfléchie باش les ingénieurs هذوما يقدموا ويخلقوا معناها les startups. donc شو اللي موجود معنا لو تيسو اندستريال من شيرة وعنا لي ستارت اب من شيرة. دونك parmi les rôles نتاعنا احنا كاغروتيك كونوا معناها نحطوهم en synergie on fait le matchmaking ما بين les solutions اللي موجودين معناها IT avec les besoins du secteur agroalimentaire. Et c'est très important, c'est comme ça que ça se passe à l'étranger. D'accord. معناها اللي نراو فيهم توا معناها des grandes entreprises surtout في l'IT راهم تصنعوا de cette manière-là. Donc on a intérêt de modeler ces deux mondes-là. D'accord. الحاجة الثالثة انه احنا معناها nous sommes tenus d'être une force de proposition pour établir les politiques de l'État. D'accord. معناها احنا ناخذوا معناها on est معناها عندنا on visite le terrain نمشيو على des experts نمشيو pour faire l'accompagnement des entreprises معناها نعاونوهم pour mettre en place des feuilles de route نعاونوهم باش يحطوا leur solution d'industrie 4.0 معناها هذه معناها لو تيران نعرفوا المشاكل اللي نجموا معناها نحلوهم احنا donc on remonte ça pour établir la stratégie nationale de l'industrie. هذوما les 3 grandes missions ولا 3 grands axes اللي تخدموا عليهم. احنا باش نرجعوا جوست بعد الاخبار مع سهيلة سمعي وباش نكملوا نحكيو جوستومون على la synergie اللي موجوده بينكم بين les 2 centres bien évidemment والامباكت اللي قاعد يصير على l'industrie agroalimentaire في بلادنا. خليكم على l'écoute.